Give it to me like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami Prima DMI Kecamatan Tigo Lurah bersama Dompet Dhuafa melaksanakan kegiatan kurban di salah satu jorong di Nagari Batu Ganjang, yaitunya Jorong Panariak. Dan kami berkurban dengan Dompet Dhuafa sebagai donatur, dan sekarang kami bersama tuan rumah, Bang Fajri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guys, jadi kali ini kita melakukan korban kolaborasi dengan Dompet Dhuafa di Jorong Panariak, Nagari Batu Bajanjang. Jadi kurban ini dilaksanakan pada jam 9.30 dan baru bisa dilaksanakan hari Minggu. Mari kita lihat. Mari kita saksikan. Jadi kami Prima DMI Kecamatan Tigo Lurah bersama Dompet Dhuafa kini ko berado di Jorong Panariak. Iyo, narang na wartawan ka karajo ni lah. Cubolah. Cubolah. Yang bagian di sininya ka mandi dia. Iyo. Oke. Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Jadi di sini penggunaan Jadi agar darahnya tidak mengalir, guys, kita memakai daun pisang untuk Itu menyembelih keranjangnya. Itu daging sih. Lah dikolaborasi sama tunjang. Campur-campur, iya kan? Karena kami kalau di sebelah ya, Bang, campur. Jadi begini ya penampakan kita mengganti asoy dengan plastik dengan kain dan tangan. Jadi buat pemirsa di rumah bisa menggunakan seperti ini. Kalau mau order? Iya. Kalau mau order, silakan, lokasinya nanti akan tertera di bawah ini. Ada di link deskripsi. Hubungi saja konten kreator kita. Banyak mana yang tahu, Bang? Jadi, Ibu pengrajinnya. Ya. Bagaimana cara bikin kerajinan ini, Bu? Diambil bambunya dulu. Tinggal disesek. Lalu ya. Diputar, dijilat, dijilupin. Makan Oreo, ya. Tolong menengok kira. Kau tolong ada bau ke? Ya. Anu bau ke? Suka ini kira. Subhanallah. Walhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ah, persis ya. तू ही मेरे मौला, मेरे मौला, तू ही मेरे मौला। अल्लाह, तू ही मेरे मौला, मेरे मौला, तू ही मेरे मौला। अल्लाह, तू ही मेरे मौला, मेरे मौला, तू ही मेरे मौला। अल्लाह, तू ही मेरे मौला, मेरे मौला, तू ही मेरे मौला। Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah. Halim ini mau ngapain, Halim? Apa yang dikerjakan ini? Karena kita berbagi tanpa sampah plastik, kita menggunakan daun ini sebagai agar tidak bolong, agar tidak jatuh-jatuh daging kurbannya. Ini yang indah di kampung. Semuanya ada di alam. Nan tabuik-tabuik, eh. Bawa je lah. Beko bisa dalam PC tu. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah. Diman, Bang, viral, Bang. Ini mana biaya? Putih kepala. Apa yang 100 itu? 100 sai. 100 sai. Sai, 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 langsung. Ikon apa nan bukan ikon, mungkin. Nah, ini biar dia situ ah. Jual apa kita enggak? Ini barasi ya, Bang. Di bros ni barasi, apa ni? Buat bros lah, Bang. Di sana. Eh, jo bros aja. Jo sadah. Di sana. Banyak prosesnya. Banyak prosesnya, Bang. Nah, ini berikutnya lagi orang kan. 81. Kita masih sudah blender. Ah, di blender. Ragu mancari mana mancik pisau. Yang apa sih lah? Kau raman, iyolah. Lama tinggal di pasar dagiang. Tahu. Atau hilang jawi yang barato setang itu dia, man. Ada orang hilang jawi yang barato. Iya. Tidak. Tulis di komen. Ismail. Siapa lagi kau? Ni una, lah, alah. Alah. Ah, cubo yang ikut saya bagi ni, Bang. Ikut saya dulu tadi. Ndak, kalau terlalu bisa, Bang, ya. Ikut lah. Berapa ni? Yo, yang suko-suko dah. Tolong, tolong, tolong. Bagikan juga lah. Ha? Alah, alah, suko lah. Eh, eh. Ha, yo. Ha. Ha, ini lah. Yo. Dua tangan, nah. Ha, dua tangan. Ha. Lai ado aku. Lai ado namo, eh. Aku merang tu, kan? Bapak Kabid, ah, mangecek, ah, setiap, ah, lamo lah mangecek. Bapak Kabid Takwa Kemakmuran Masjid, apa tanggapannya tentang kegiatan ini? Ya, menurut saya sangat luar biasa karena di sini memakai itunya yang tradisi, yaitu dengan kantong dagingnya dimasukkan ke dalam kantongnya, bukan plastik, tapi yang di sini dinamakan dengan boyok, kalau tak salah. Jadi sangat bagus menurut saya. Dan pembagian ini sangat luar biasa karena berjudul Kurban Asik Tanpa Sampah Plastik. Diorbitkan ke apa?